Tso video mus lawm tsis muaj neeg pom thiab tsis nco nyob view li zoo li raug pis kam muaj heev heev. Yus cov video uas tso mus lawm tej neeg kov cai txog li ntawm 10 tawm 20 lub kas huam cai xwb. Ces los saib kuv daim video ntawm no thiab ua tib zoo mloog thiab ua tib zoo saib, nej thiaj li yuav nkag siab thiab nej thiaj li yuav paub tias ua li cas. Yog tias leej twg yog cov uas los leej TikTok tshiab tshiab thiab yog cov uas los leej TikTok ntev lawm uas lam tau lam tso video mus tsis paub thais nis thiab tsis paub tias yuav tso li cas no ces los saib thiab los ua tib zoo mloog daim video ntawm no mus kom tag nej thiaj li yuav paub tias ua li cas thiab na. Ntawm no kuj yog ib vib thi tso video yom, nkag mus rau saum peb khij saum no ces mus rau ntawm kab ntawv hais tias Studio raws li qhov kuv khij ntawm no na, TikTok Studio ntawm no. Thaum nkag los txog rau qhov no lawm xav thov kom nej ua tib zoo mloog thiab ua tib zoo saib raws li qhov kuv khij ntawm no es nej thiaj li yuav nkag siab na. Thaum nej los txog li ntawm no lawm sib los rau hauv qab hauv no nej yuav pom ib co video tau lawm ntawm no. Cov video ntawm no yog cov video heev npa daas cai thiab yog cov video uas nce nyob view thiab muaj neeg pom coob tshaj plaws yom. Ces nej yuav pom ib kab ntawv liab liab li ntawm no thiab raws li ntawm qhov tias trending thiab recommend ntawm no. Nej mus rau qhov twg los tau tiam sis nej yuav pom kab ntawv liab liab nyob rau hauv qab hauv no na. Ces nej tib tom rau kab ntawv liab liab hauv no yog qhov tias yuav mus tso video. Qhov ntawm no yog vib thi tso video pheej kam pheej nyob view thiab tso mus lawm yuav pab kam muaj heev. Thaum nej tom rau kab ntawv ntawm no lawm yuav los rau ntawm qhov thaij video thiab xaiv daim video. Xws li kuv yuav los xaiv kuv ob daim duab coj los tso ua tus yaj thiab los qhia rau nej na. Lub sij hawm thaum nej los xaiv tau nej daim duab los tias nej daim video los tias nej thaij tau ces los txog li ntawm no. Nyob li ntawm nej tias nej thaij tau video thiab nej los thaum tau li ntawm no lawm na yom, ces peb mus pam teej thiab mus kho peb daim video ntawm no thiab yuav mus xaiv xiam nkauj los tias peb yuav mus phaj xiam mus kaw lub suab rau ntawm no ces mus rau ntawm qhov tias edit ntawm no. Ces los txog li ntawm no lawm ces peb xav maj muab peb cov duab ntawm no tias peb daim video ntawm no qhab nyaim kom ntev thiab los yog tias peb muab qhov peb tsis nyiam peb tsis toob kas ntawd txiav pov tseg me ntsis ntxiv. Peb kho tau peb daim video ntawm no toob raws li tau raws li qhov peb toob kas lawm. Yog tias peb yuav tso xiam nkauj rau no los peb kuj nkag tau rau ntawm lub xiam nkauj ntawm no ces mus rau mus xaiv xiam nkauj los xwb yom. Thaum peb tau lub xiam nkauj uas peb toob kas tias peb xav tau lub xiam nkauj twg lawm ces mus rau kab ntawv liab liab ntawm no los xwb na. Tib tom rau ntawm qhov tias save tias use ntawm no. Thaum tau lub xiam nkauj los li ntawm no los no ces yog tias nej xav muab lub xiam nkauj ntawm no tso kom nrov nrov los tau, los yog tias nej xav muab lub xiam nkauj no tso kom nrov yau yau ces nej mam li phaj nej lub xiam no ces nej mam li kaw nej lub xiam ces mus rau ntawm qhov no ces mus rau ntawm lub mic yom. Ces nej tias tom rau qhov liab liab ntawm no ces mus kaw nej lub suab rau nej xav hais dab tsi los hais nyob li ntawm nej tias toob kas yuav hais dab tsi rau nej daim video. Thaum nej kaw tau li ntawm no na yom, tias saib nej yuav hais dab tsi rau nej daim video ntawm no. Thaum nej kaw tau qhov ntawm no yog vib thi txiav tav toj video nyob rau hauv TikTok qhov no. Thaum tag li ntawm no lawm ces muab qhov uas peb hais tsis hnov xiam ntawm no ces muab muaj cua ntawm no muab txiav tawm na yom, es tseg qhov tias kom pom hnov peb lub suab xwb es txhob muaj muaj cov cua ntawm no thiab. Ces peb muab txiav kom nws tau zoo ntawm no na. Qhov ntawm no kuv ua tus yaj xwb, kuv yuav tsis ua kom li npam tias nws zoo tuaj mus na yom. Ua tus yaj no qhia rau nej tias vib thi txiav kho video thiab vib thi tso video xom npun thiab vib thi tso video kom nce nyob view, nce nyob view pab pheej kam muaj heev. Tag ntawd lawm peb kuj los siv filter, filter no ces thaum tso duab peb kuv neb nam tso duab neeg no yom, kuv neb nam peb mus rau qhov filter S1 na. Thaum tso filter ntawm no tag lawm no ces peb mus rau qhov tias toj pais mus los txog rau qhab tos uas yuav tso video mus lawm xwb yom. Thaum los txog rau ntawm no lawm no ces peb mam li los pheej hashtag thiab los sau nws nais hais tias peb daim video ntawm no peb ua txog kiau kap dab tsi, hais tias peb daim video ntawm no peb ua txog nws hais tias peb daim video no hais txog dab tsi no yom. Peb kuj sau me ntsis rau saum no. Peb sau tag lawm peb mam li mus tag neeg thiab peb mam li xaiv hashtag rau peb daim video no phwb pab kam muaj heev thiab los dam thiab los nam xoo peb cov video na, peb daim video ntawm no na yom. Ok, peb kuj yuav sau raws li hais tias peb daim video ntawm no peb ua txog dab tsi, thaum peb tso mus lawm TikTok thiaj li yuav paub nam xoo mus rau tib neeg kuj neeg ntawd thiab paub mais hais tias cov neeg lawv toob kas saib peb daim video zoo li ntawm no na. Ces thaum peb sau tau li ntawm no tag lawm hais txog daim video tias peb ua mus kiau kap dab tsi ces mus rau ntawm qhov tias hashtag ces peb yuav pom hais tias hashtag uas cov hashtag uas peb ib txwm siv thiab cov hashtag uas peb xav sau tshiab ces mus rau ntawm qhov no ces yuav tawm tus mais thaj xib liab ntawm no ces peb mus pheej hashtag rau peb daim video ntawm no phwb nam xoo thiab los dam peb cov video pab kam muaj heev rau peb na. Nco ntsoov kev kam siv hashtag no nws yuav pab tau rau peb cov video thiab siv tau li ntawm tsib kab hashtag rau peb ib daim video. Txhua txhua lub sij hawm thaum peb tso video peb xav maj siv hashtag li yom. Tag ntawd ces mus rau ntawm qhov tias friend no tias phwb ntawm no yom, ces mus rau ntawm qhov tias video ntawm no. Qhov ntawm no kuj yog ib qho mus xaiv cov video uas peb twb tso mus ua ntej ntawd tias peb cov video thaum uas peb twb tso mus ua ntej ntawd lawm na yom, es rov qab muab rub los nrog rau peb daim video uas peb yuav tso ziag no kom rov qab lawv nce nyob view thaum lawv pom peb daim video uas peb yuav tso ziag no. Pab cub npaj tam sim no lawv xav maj qhaub tau tus link ntawm no mus pom tau peb daim video uas peb twb tso mus ua ntej ntawd lawm na. Ces qhov ntawm no yog ib vib thi zoo tshaj plaws thiab. Rov qab muab coj los qhia rau nej tas li na yom. Nkag rau ntawm qhov video ntawm no ces mus rau ntawm qhov tias post ces peb xav maj rub tau cov link video coj los tso rau ntawm no na. Tag ntawd lawm los tab qhaj na yom, cov phooj xiav xiav ntawm no yuav tsum muab pawj kom tag nrho. Tag ntawd lawm lub phooj rau hauv qab hauv no yog ib lub phooj no control ces yog ib lub phooj no khuam khun phu xoom no tus cov tias neeg saib hnub nyoog li ntawm 18 xyoo nce mus thiaj li saib tau peb cov video na yom. Tag ntawd ces peb daim video ntawm no nws kuj xoom npun ces kho tab kuj los keb qhais tau tag li ntawm no lawm ces npaj tso mus lawm xwb na. Tiam sis qhov ntxiv yam tias cov uas los saib kuv daim video ntawm no txog txog thaum kawg no na yom, nej cov video uas xav kom ncaj nyob view thiab kom muaj neeg pom, yuav tsum yog cov video uas zoo thiab thaum tso mus lawm tej neeg los saib lawv nyiam thiab muaj ຄຸນນະພາບ, yog cov video muaj ປະໂຫຍດ ຕໍ່ rau lwm tus, ແກ້ໄຂບັນຫາ pab tau rau cov tib neeg los saib na, ces yuav ua rau lawv nyiam ces lawv yuav share nej daim video pais thiab yuav ua rau lawv ກົດໃຈ rau nej ces ຕິດຕໍ່ yuav pab ກຳມະແຫງ rau nej na. Lam tshaj plaws ces nej cov video yuav tsum zoo thiab yuav tsum muaj ຄຸນນະພາບ thiab yuav tsum muaj ປະໂຫຍດ ຕໍ່ rau lwm tus, ແກ້ໄຂ thiab pab tau rau lawv na.